Witajcie moi drodzy z tej strony Deseo. Witam was w mojej nowej serii na kanale Muzykogranie z Deseo. Pomyślałam sobie, że fajnie by było odsłuchać kilka godnych uwagi kawałków z gier po prostu. Zawsze tylko gramy, a na pewno niektórzy z was lubią przesłuchiwać nut z muzyki z gier. Ja powiem wam, że jestem fanką niektórych utworów i czasami lubię sobie, słuchajcie, usiąść, zrelaksować się i posłuchać sobie jakiejś muzyki z gier, czy to z nowych produkcji, czy to starych. Będę robiła, wiecie, tak może na zmianę, na przykład jeden odcinek z muzyki z gier retro, następny odcinek z gier z dzisiejszych czasów. W każdym razie będzie tego sporo. Każdy odcinek będzie się składał z takiego jakby trochę mojego personalnego top 10 i będziemy jechać z pozycjami od 10 do 1 miejsca. Jeszcze raz zaznaczę, jest to taka moja osobista top lista. W każdym odcinku będzie 10 utworów, będziecie mieć podpisane je, z jakiej gry pochodzą i kto ewentualnie ją wykonuje. Także nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was. Na miejscu 10 przyjemna nuta z Tekken 2, którą usłyszymy po zakończeniu gry Nino Williams. Na pozycji 9 legendarna Dark Gianna z Gianna Sisters Twisted Dreams. Miejsce 8 to bezkonkurencyjny Cannon Fodder i War Has Never Been So Much Fun. Miejsce 7 zaś powędrowało do Tekken 3 i nuty z intra od Keiichi Okabe, jakkolwiek się to czyta. Pozycja 6 to egipskie klimaty powstałe na potrzeby gry Power Slave aka Exhumed.
lista nie mogła się obyć oczywiście bez Akiry Yamaoka i z nutą True od Silent Hill 2, miejsce piąte. Ta pozycja to bezwzględne miejsce dla The Cardigans i My Favorite Games z Gran Turismo 2. Mocne, bo aż trzecie miejsce wędruje dla Tomb Raider Main Theme od Nathana McCree. Pozycją drugą witamy Ridge Racer Type 4 od Kouta Takashi z początkowego intra gry. Dzisiejszy zwycięzca to Soul Edge z piosenką The Edge of Soul. Do dzisiaj męczę swoich sąsiadów tym utworem. A tale of soul and swords eternally retold. We'll be right back.
tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnych Top 10. Cześć!